Adinda. Del mau ngapain Del? Mau ngapain? Semangat bener nih. Pengobatnya ya? Pengobatnya mau Anda. Iya, udah ya. Hah, jadi nyesel sama adik. Aduh ya, tam baju saya. Oke. Berobat Del ke dokter Edi. Dokter gigi. Arian tambalan kita kempes yang itu. Iya. Itu kan makannya ada. Itu kan enak. Iya, ya. Yang banyak atuh. Itu orang sehari. Iya. Itu kan menambah ban, hati-hati. Warna kan Emang Vera mau ikut? Ramaya. Vera ikut? Karena jagoan. Kasihan katanya pulang sekolah. Ya. Sekolah sih. Udah lihat ya. Beda. Vera, dia. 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 Ini udah rela. Minum teh. Ini kelas siapa? Kelas Ayu. Iya, minum. Si Vera. Udah lah. Oh ya Allah. Ya Allah. Kamu dua. Tapi kenapa sih? Makan apa? Wabur itu dulu. Tadi Emang aku kira Ivan. Iya kan. suruh minum. Minum. Ini tetap aja. Udah minum dulu. Ya, Tadi tekunan orang. Oh, Tadi apa nurutin? Wah, jangan itu, Wak. Itu ada tempera itu tuh, anggota. Tuh kan itu tempera bola, tadi kata. Eta hari. Kenapa sih sok? Iya, sudah. Itu kan mekalnya capek. Kita kenapa itu kenapa? Jangan diminum Del. Udahan. Ini apa? Ketipu semua. Darahnya sedikit banget. Ini adalah pewarna ya. Pewarna. Jadi tadi tuh cuman prank ya, nggak beneran. Dan tadi nggak batuk berdarah beneran. Jadi itu cuman madu sama pewarna nih. Dan bisa Kayak darah beneran ya. Tapi aku sumpah di situ tadi tuh enak banget karena rasanya gak enak. Emang kaget gak tadi? Maaf ya Ma, ya Allah, aku udah ngagetin dulu, maaf ya. Jadi buat kalian jangan diikutin ya, itu cuma prank dan jangan sampai bikin jantungan orang tua kalian karena
Jadi ini bukan berarti buat ngerjain orang tua ya. Cuman biar prank aja gitu. Biar kalian tahu kalau misalkan ini adalah salah satu kasih sayang seorang ibu ke anaknya. Kalau anaknya aku sakit muntah darah kayak gitu kayak tadi, aku sakit kan tadi aku sayang banget. Tapi padahal itu cuman prank, bohongan. Walaupun bohongan juga orang tua tuh tetap peduli banget. Dan Itu kaget banget pas anak batuk langsung muntah darah, padahal dia kan nggak punya penyakit batuk kayak gitu, sampai dada juga terasa sesak gitu. Jadi gimana ya, nggak kalur lah, tekaruan gitu. kalau bahasa itu Sunda. Dia Lagi nangis.